Hai semua. Di video kali ini saya akan membuat ayam goreng kemiri yang sangat gurih dan dagingnya lembut banget. Langsung aja langkah pertama kita siapkan 1 kg ayam yang sudah dibersihkan. Boleh pakai bagian apa aja sesuai selera. Di sini saya pakai paha utuh seperti ini. Lalu kita sisihkan dulu. Selanjutnya untuk bumbu halusnya saya pakai 7 siung bawang putih tiga siung bawang merah, 3 cm jahe dan 3 cm kunyit yang sudah dipotong-potong. Satu sendok makan ketumbar yang sudah disangrai, setengah sendok teh merica, dan saya tambahkan sedikit air untuk memudahkan proses memblender. Lalu haluskan dan sisihkan dulu. Kemudian siapkan 125 gram kemiri yang sudah disangrai. Ini akan saya haluskan pakai blender dan sisihkan dulu. Atau bisa juga dihaluskan pakai cobek kalau mau hasilnya yang lebih kasar. Selanjutnya masukkan ayam ke dalam wajan. Masukkan bumbu halus. Masukkan 1 sendok makan garam dan tuangkan air secukupnya hingga ayam terendam. Masukkan 2 batang serai yang sudah digeprek, 3 cm lengkuas yang sudah digeprek, 4 lembar daun salam, 5 lembar daun jeruk yang sudah dibuang tulangnya, dan kemiri yang sudah dihaluskan. Aduk hingga rata, lalu ungkep dan rebus hingga ayam empuk. Jika ayam sudah empuk, kita angkat dan tiriskan. Buang serai, lengkuas, daun salam, dan daun jeruknya, lalu masak kemiri hingga kering. Setelah kemiri kering seperti ini, kita angkat dan sisihkan dulu. Kemudian tuang minyak goreng agak banyak di wajan. Setelah minyak panas masukkan ayam. Goreng hingga ayam kecoklatan. Untuk tingkat kering ayamnya sesuai selera aja. Lalu angkat dan tiriskan. Masukkan kemiri, goreng hingga kering. Nah, kalau sudah seperti ini, kita angkat dan tiriskan. Taburkan serundeng kemiri di atas ayam goreng. Jangan lupa siapkan sambal dan lalapannya agar lebih mantap. Terima kasih sudah menonton video ini, semoga bermanfaat. Sampai ketemu di video selanjutnya.